Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada ureuëng chik lôn banmandum dan abang-abang lôn dan kakak-kakak dan mamak-mamak, adik-adik sekalian semua, sebangsa dan seagama. Nibak uroe nyoe tanggal 28 buleuen 3, 2020. Uroe nyoe kamoe meuhimbau daripada masyarakat Aceh nyang na di Malaysia. Nyan ban. Leubeh dan kureueng lôn lakée meuáh ilée, kadang salah bak lôn peugah, kadang teupeh até dan peurasaan droeneuh, lôn lakée meuáh beurayeuk that-that. Seukira jih salah lôn peugah. Nyan himbauan kamoe nyang na di rantau Malaya, karena kamoe pernah meungieng media Facebook, media online, media cetak, segala macam media lah. Uroe nyoe sibuk deungon virus ini, deungon virus itu, deungon gara-gara nyoe, gara-gara jih. Ka deuk, ka itôb jalan, ka hana raseuki, hana makanan, di mana-mana saja. Sama mandum, kon di Malaya mandum. Teuma lôn kalon di Aceh na nyang sibuk ngon tanoh kuburan, na nyang sibuk ngon virus corona, na nyang sibuk ngon tôb seumeujid, han jeuet jak seumeujid, até that pih hana, na nyang sibuk lom deungon laén-laén lom. Teuma na lôn kalon bak media-media cetak na deuh cetak Facebook keuh ataupun cetak online, pokok jih cetak-cetak lah meunan. Ya, hana jeulaih peue cetak, sabab hana resmi daripada bapak pemerintah asli nyang geupeugah langsung. Geupeugah ka geu-upload anggaran u desa 200 juta per desa, 150 juta per desa, teuma bapak pemimpin ataupun bapak peugawée-peugawée nyang na di nanggroe, neutulông bantu kamoe nyang na di Malaya bacut seuala kadar. Meunyoe seukira jih neuneuk bantu, pasti na jalan. Pasti na jalan, hana mungken hana jalan. Deungon saboh alasan meunyoe jeuet neubantu kamoe di Malaya, nyang ka neupeugah 200 juta, 150 juta per desa, neubi keu kamoe mantong lam saboh desa 500 ribée mantong, hana payah 5 juta. 500 ribée saboh desa neubi keu kamoe, meunyoe Aceh nyan, meunyoe hana salah lôn dan meunyoe salah lôn lakée meuáh sang na. 5.550 boh desa. Ya, meunan. Leubeh na, tapi 6.000 hana trôh. Teuma meunyoe dum nan neukirém keu kamoe keunoe 5 miliar leubeh péng. Sang sép untuk neutulông nyang mudarat-mudarat sagai, kon banmandum payah neutulông. Nyan meunyoe na neutulông. Nyan ban sama sekali uroe nyoe bapak peumimpin neukalon keu kamoe. Nyan bai kamoe pih inoe meujeuet-jeuet nyang na ka lheueh mubi, nyang na jeuet jak ka meujak meuuseuha mubi keu ureuëng. Karena di Malaya nyoe kon banmandum seunang dan kon banmandum susah. Meunyoe peugah banmandum susah nyan hoaks cit, dan meunyoe peugah banmandum seunang nyan pih hoaks. Karena udeb nyoe berbeda tempat dan berbeda perniagaan, berbeda kerja, hana mungken sama mandum. Teuma uroe nyoe keubanyakan nyang susah dan nyang deuk, dan nyang tasayang that uroe nyoe kadang-kadang na aneuk geuubeuet na dua, na lhée, tapi mak hana jeuet keureuja, ayah hana jeuet keureuja, dan ka saboh minggu uroe nyoe free, dan nyoe akan ditamah lom free. Mungkin ureuëng nyan sangat keberatan deungon makanan, keubutuhan rumah tangga, dan keubutuhan aneuk miet. Meunyoe seukira jih jeuet neubantu keu kamoe nyang na di Malaya, neutulông salurkan bacut anggaran ka hana le lagée tapeugah tanyoe, berarti meunyoe tingkat neucok 500 ribée mantong lam saboh desa, padum boh desa nyang ka neuanggarankan keuinan di nanggroe kan. Lagée haba nyan hana mungken ék neubantu mandum karena hinan leubeh ramé. Teuma meunoe beuna neungieng ka hana dua blaih mata, beuna meusiblaih mata. Nyoe kon ateueh bapak peumimpin propinsi dan kon ateueh bapak peumimpin kabupaten dan kon ateueh bapak peumimpin keucamatan, tapi mandum, mandum nyang na meumimpin, siapa saja nyang meumimpin rakyat, nyan ban dari phon bak pusat propinsi sampoe bak gampông, nyan ban memang na ilham até neuh jeuet neubantu. Nyan ban meuseu seukira jih daerah ataupun wilayah sagai di Aceh nyang ék neubantu, neutulông bantu. Deungon cara lagée tapeugah tanyoe jeuet neukirém keunoe Malaya dan jeuet neupeusan bak ureuëng nyang teuteuntu di Malaya. Dan meunyoe ka neukirém bék tuwoe neupeugah. Nyan ban sabab nyan péng. Mungken meunyoe ka neupeugah na jalan keuluar, na jalan tuntas, nyan ban. Karena di kamoe pun di Malaya nyoe hana meuharab 100% karena leubeh jai lom ureuëng chik kamoe inan, adék kamoe, kakak kamoe, abang kamoe dan sebagainya. Maka untuk saat nyoe kamoe di Malaya butuh uluran tangan dan perhatian pemerintah di Aceh. Meunyoe na salah, lôn lakée meuáh, kon lôn tujukan kepada individu dan kepada pribadi. Tapi sekiranya droeneuh pemimpin di daerah dan di provinsi dan di nanggroe, neutulông ngieng kamoe di Malaya. Ubé na kuasa, seuikhlas droe ateueh nama na niet ngon nyang jroh, pasti na jalan untuk neutulông. Sekian, terima kasih kepada semua-semua dan kepada banmandum-banmandum nyang na deungoe video lôn, dan lôn lakée meuáh sigoe teuk meunyoe na teusinggung perasaan dan teupéh até ureuëng droeneuh banmandum. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.